Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing the word of God, wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On today's video, I want to continue to teach, speak about spiritual growth and use my experiences to teach certain things. Spiritual growth is painful, like I said. It's not easy. It's a process that happens to you. And most of the time, when the process of hardship starts as someone who is gifted, you'll be thinking it's witchcraft, you are cursed, and all of those things. And you turn to ask yourself, ukuthi, where is God in this whole situation? Where is God? Why is He allowing certain things to happen to me? Why? You start now to also question the gift that you have. You have a spiritual gift, but trust you me, when certain things happen to you, you realize ukuthi, as a gifted person, you must also be chosen for you to see certain things in the spirit. Kuyahlukaniswa. Kukhona abantu aba-gifted and then that's it. Kunabantu aba-gifted and chosen. Injalo nje. Our journeys are very much different. Ubukhosi bethu bupheleliswa uyena uNkulunkulu. Bupheleliswa iwona amaZulu in the spirit. So these hardships that you go through, izinto, izimo ondlula kuzona, there might be a process of ukwenzani, of ukuzuza ubukhosi bakho, been given a certain position, being trusted with a certain leadership, a role that you're going to be given, because of uNkulunkulu. As a gifted and a chosen person, yes, you are born gifted and chosen, but he's still going to test you. He's still going to put you in different situation just to test your spirit, just to continue to test the spirit ukuthi sisasenjalo na, usase yileya nto engayibumba na, okanye cha, use diluted. So we all go through those tests, and once you go through that refinement, yes, and once you hold on, you endure, you become patient, you stay prayerful, you stay faithful, and then ukuzuze lokho kumele ukuthi ukuzuze, uNkulunkulu egcine kubusisa. Trust you me, the things, the hardships that you went through, they are going to make you reflect and realize ukuthi you don't have to waste time anymore. You don't have to play small anymore. You don't have to please anymore. You don't have to say yes and yes and yes and yes and yes to everyone anymore. You are in a space where you fully understand that the kingdom of God is within you. And because of the kingdom of God is within you, you will protect this kingdom of God ngayo yonke into onayo, because of kunezinto uNkulunkulu uzobe seke kwambulele zona vele uma usuphasile. But once you're still going through the process, uzozibona ukuthi uphasile, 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 uphasile. But once you finally ke unikwa umqhele wakho fully in the spirit, unikwa ukuthi hayi ke manje, trust you me, things that you wouldn't do, things that did not make sense, they're gonna make sense once you've passed, because trust you me, you're going to be seeing yourself very much differently. And these things kind of happen to, I'm just going to make an example. Let's say you were going through a destiny swap, or vele nje there were people abebezama ukukucindezela, but let's make it a destiny swap. Let's put it in an example of a destiny swap, something that happens spiritually, where umuntu ekucindezela, athathe inhlanhla yakho, athatha amandla wakho to benefit themselves. How do you see yourself going through that situation? It's Number one, it could be your partner, it could be a family member, it could be a friend. With the partner, you are with this partner and then you are okay, but once you date them, things start to crumble down for you, but they start to glow, they start to have everything. You start becoming dependent on this person. When you start to now lose your spark, when so dependent on this person, khona into engekho right lapho. Some, it could be a family member, very close family member that loves you, that always cheers you on. Hey, like now where you are just too giving, because the people who hurt us are the very close people that we have, friends. They can use impahla zakho. You tell them your secret, you tell them your plans. You know, when you have friends or you have that one family close member, whether it's your cousin or your sister, you just tell that person everything. You even tell them the things that you fear. This person takes you out, you guys go on family trips, you guys do a smaller nyana vacations or staycations, and then you happen to tell them about your relationship, you happen to God, guess what, your goals. Like, you're just free in that moment. God, guess what? They are taking all that information and they are going to bewitch you, and everything that you have planned and everything obuyihlelile uyibona i-delayed, uyibona icotha, ihamba kancane. And then that's when I started the video, I was like, when such things happen to you, you be asking ukuthi kanti uNkulunkulu ukuphi, because you'll be tested ukuthi whether are you going to do it back to the sender. Once you've realized ukuthi nangumuntu ongilimazayo, are you going to sharpen it back to the sender, to that person? Are you going to pray so that God intervenes? What are you going to do? Your character is going to be tested. What's really going to happen? Are you going to still welcome them with your warm hands, or are you going to start having boundaries? So it's a process. God allows that difficulty, lobo bunzima, ukuthi bungene ngaphakathi kwempilo yakho. Why? So that azowutesta lo moya akubumbe ngawo, azowutesta lo moya akubumbe ngawo ukuthi usenjalo. And guess what? Once you go through the test and then akhipha kuleyo destiny swap or whatever situation, trust you me, when you come out of that, God himself will be like, "That's my creation." And now again you are back fully into your power. You're no longer dependent. Oh, awusancengi muntu. You know ukuthi you have a God and a God that saves, and you just don't say there is a God, there is a God. You have testimonies, you have things that you've experienced, you have seen God in your life. Hayi ukuthi yebo uyasivusa, siyalala, uyasigqokisa, siyadla and all of that. You have deeper things, serious things, not milk, baby food. You've got solid things that you can literally speak about now, ezikamoya, ukuthi uNkulunkulu ungikhiphe eweni, uNkulunkulu ungisusela wangifaka la. People that were close to me, they're no longer close to me. It's because of this, it's because of that. You trust you me, uma usutholile umqhele wakho, there's so many lessons obanazo and there's certain decisions that you make, and it's so beautiful because of you make a reflection about your own self ukuthi there was a time where I was just reckless, there was a time where I would just date for no reason, date for fun and all of that. Scriptures that say sin causes death, isono sikhoza ukufa, it didn't make sense back then, but now when you go through the process here, refinement, you start to understand ukuthi, oh, if I keep on fornicating, I'll be fornicating with this one person. But what if this one person is not loyal to me, is busy fornicating with other people? So how does this fornication sin causes death to me? It causes death because this person can bring a disease to me. It causes death because of this person, not only a disease, this person can bring spiritual problems to me. Ngibe stagnant, ngixakeke, ngigcine ngingasazazi ukuthi kwenzakalani. So you start becoming deep with self. UMoya oNgcwele uyakufikela. You are able, no, you don't look at yourself, you don't hate yourself. Your past self, but you reflect on your past self ukuthi she has made or he has made reckless decisions. And when we talk about celibacy now, you are more open, you are more understanding, you are more enlightened ukuthi celibacy is not such a bad thing. It's actually a good thing because it's literally going to protect me. God blesses singleness. God uyasithanda uma vele sikhetha yena siba single, because of when we are in a union, there are a lot of challenges. So if uNkulunkulu engakakuniki umalingana wakho, ongekafiki umuntu ozokwazi ukukumele amele nesiphiwo sakho, it's better to remain single. Like I said, right now you are crying, challenges, kunzima and all of those things. And now uthini? Why is God allowing such? He's allowing it so that he can show his power within you. He's allowing it so that he tests you. He tests you because of he's the only one who knows you. Make kubumba ukuthi uzondlula kulento, and lento mawuqeda ukudlula kuyona, iyona ke eyophelelisa ini ubukhosi bakho, ukuthi I've survived this, and because I've survived this, bese uNkulunkulu akunika i-reward yakho, bese uNkulunkulu akunikeza umqhele wakho. And uzothi uma usowundlulile kulobo bunzima lokho, trust you me, what the Bible says will be sweets to you. It's going to be sweets to you because of now you're going to be walking with understanding and more enlightenment. And leyo understanding iphuma kuyena uNkulunkulu, ayiphumi from a pastor. It does not come from anyone. It comes from him and him alone, because of it was just you and your Bible and your prayers. It was just you and the Holy Spirit there, being guided, being transformed, being refined. Uyi-one uvalelekile lapho, going through it all. Nina labe nikhala ngama-isolation, nina labe nikhala ngobunzima, God is refining you. God is refining you. So when you step out, when you speak about things, you are no longer easily triggered, or when you even see naked people or porn stuff, awusekho triggered ngale ndlela yokuthi manje now you be like feeling some type of. That feeling is so nice. UNkulunkulu bese ke kususa lapho. And when you realize ukuthi yazi people fornicate or people nje are just lustful, it's not them, it's not in their nature. Kunalo moya lo obacindezelayo, because of when I look at my past self and be like, "Aibo, I was just a young girl, free spirited and doing whatever that I want. I was in varsity and all of that and all of that." But yini le beyingenza? Masowuyibona ke. Remember, I've went through the refinement. UNkulunkulu ungirefinile. I've went through the process. So lo moya musa ufika uthi uzongi-attack futhi, ufika ngokukamoya, the spirit of Jezebel. Sithi siyafika ke manje, ozifika lezi zinto engithunyezwa ngazo, zithi mhlawumbe zizozama ukulala nami. Hayibo, zingithola nje ngingcwele, zingithola nje. Why zingithola ngihle? Because of I've chose celibacy. So that spirit literally loses its power and I'm sitting and I don't have that thing with, oh, my body, I can't control my flesh. Trust you me, if you do not sow in the spirit, you are continuing to sow in the flesh. Trust you me, you will reap corruption in the flesh. But if you continue to sow in the spirit, trust you me, I worship, like I praise, I sing gospel music, like I praise, I praise, I praise. My current favorite song right now is about this guy. I'm not sure that I'm gonna be saying his name properly, but the name of the song is Umhlatshelo, Umhlatshelo or Umhlatshelo by Once More Six. There's this guy ocula "Nginobufakazi kimi ayangive," but there's a song ebizwa ukuthi Umhlatshelo or Umhlatshelwa, like in English that song is called The Sacrifice. I'll just put it in my description box down below. I love that song. Ngiyavuka, I praise, I worship, I worship, I worship. I thank God for my past, my present and my future. I see my mistake. Ngiyazibona izinto. Not that mhlawumbe khona into, because other people look at the Bible as a book that controls you. Cha, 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 cha. I am able to see the past magaziwe and the present magaziwe. And I'm thankful of the past magaziwe because of the certain things, good things that she has done. But the present one, oh my God, oh, he's trying to just level up, level up, level up, and just take off from where the previous magaziwe left off. So after the process of refinement, after ubunzima, usuwinile, usunqobile, trust you me, when you read the Bible, it's like udla sweet, udla sweet. And the more you read the Bible, you are sowing, sowing, sowing into the Spirit, sowing into the Spirit, sowing into the Spirit. Uzothi noma usu backslider, mhlambe kube nephutha ukuthi uphumile, and then probably you get into an encounter where you almost fornicate or you fornicate, wenze mistake, trust you me, kukhona nawe ne-energy yakho ayizukuba right, ayizukuba right, ayizukuba right. But I don't promote backsliding. Continue to pray and open your heart kuyena uNkulunkulu. Spiritual growth is beautiful once you have your reward. And once you have your reward, trust you me, you will be grateful of the things that you've experienced, because of there is so much lessons, so much spiritual lessons that you have learned that are going to ground you so that when you push forward, you don't repeat the same mistakes. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.